إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Masyarakat muslimin, azzakumullah wa saddada khotakum yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat yang begitu banyak, nikmat yang tak mampu untuk kita mengkalkulasikannya, tak mampu untuk kita hitung jumlahnya. Nikmat yang walau terkadang sebagian nikmat tersebut kita gunakan tidak sesuai dengan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang kepada kita, tidak memutus nikmat tersebut kepada kita. Salawat dan taslim kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suri tauladan kita, sebagaimana pesan baginda sallallahu alaihi wasallam, fa'akfiru minas salati wassalami alayya. Perbanyaklah salawat dan taslim kepadaku. Para sahabat bertanya, jamaah sekalian, bagaimana kalau kelak engkau telah meninggal wahai Nabi? Apakah salawat dan taslim yang dibacakan sampai kepadamu? Nabi kemudian melanjutkan sabdanya, innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula jasadal anbiya. Sesungguhnya Allah mengharamkan kepada bumi yang kita pijak untuk melakukan jasad-jasad utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa pula khatib berwasiat kepada khatib pribadi dan juga kepada para jamaah sekalian, sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita bahwasanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat muslimin yang insyaallah senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita tentu kita sangat membutuhkan yang namanya amal soleh, karena amalan kitalah yang akan membersamai kita di alam barzakh kita. Setelah alam kehidupan dunia yang fana ini, kita akan berpindah alam di alam barzakh, dan yang akan membersamai kita, menemani kita adalah amalan-amalan soleh kita. Yang akan Allah balas sebagaimana firman-Nya adalah amalan-amalan soleh kita. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan dengan amal soleh kita jamaah sekalian akan mengundang rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan amal soleh dan rahmat Allah itulah Allah memasukkan kita ke dalam surganya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 32, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah ke dalam surga atas apa yang telah kalian usahakan daripada amalan-amalan soleh yang telah dikerjakan ketika masih di dunia. Jamaah sekalian sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena yang namanya keimanan kita itu terkadang turun, terkadang meningkat, terkadang bertambah, terkadang berkurang. Itulah kata para ulama, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan iman itu berkurang. Bagaimana supaya bertambah iman bitta'ah dengan amal soleh dan kurangnya iman dengan maksiat? Sahabat mulia Al-Abbas bin Abdul Muttalib pernah menyampaikan sebuah ungkapan hikmah. Kata beliau, la yatimmul ma'rufu illa bi thalasi khisalin.
Amal soleh kebaikan tidak akan sempurna kecuali dengan 3 hal. Amal yang kita perbuatan, amal yang kita usahakan, yang kita lakukan agar ia sempurna, kita laksanakan dengan 3 hal. Yang pertama adalah ta'jiluhu, yang kedua adalah tasghiruhu, yang ketiga adalah satruhu. Yang pertama adalah ta'jiluhu. Amalan itu hendaklah disegerakan. Dalam berbagai kegiatan-kegiatan kita sering diperdengarkan potongan ayat firman Allah Subhanahu wa taala yang Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah 148. Allah juga sebutkan dalam surah Al-Maidah ayat 48. Allah berfirman, "Fastabiqul khairat." Yang artinya berlomba-lombalah dalam kebaikan. Dalam sedekah kita berlomba-lomba sebagaimana para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq berlomba-lomba dengan sahabat yang lain, datang dengan membawa seluruh hartanya. Umar bin Khattab radhiyallahu anhum ajmain datang dengan setengah hartanya, mengamalkan daripada apa jamaah sekalian? Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Untuk itu seorang muslim adalah menjauhi yang namanya menunda-nunda amal. Al-Imam Ibnu Jauzi mengatakan dalam kitabnya Iyyaka wat taswif fa innahu min a'zami junudi iblis. Jauhilah yang namanya sifat taswif. Sifat taswif itu maknanya adalah menunda-nunda kebaikan. Saya akan mengerjakan kebaikan esok hari. Saya akan berubah lebih baik di esok hari. Saya akan menjadi lebih baik di esok hari. Saya akan tahajud. Saya akan seterusnya amalan-amalan ditunda-tunda hingga esok hari. Kata Ibnu Jauzi, iyyaka wat taswif, hindarilah perbuatan menunda-nunda amal. Fa innahu min a'zami junudi iblis. Karena sesungguhnya sifat tersebut adalah di antara pasukan-pasukan iblis. Bahkan pasukan utama iblis adalah at-taswif, menunda-nunda daripada mengerjakan kebaikan, melakukan amal soleh. Kita berada di penghujung tahun 2024. Hari ini adalah apa yang Allah takdirkan untuk kita. Maka amalan yang mampu kita kerjakan pada hari ini kita kerjakan. Amalan yang mampu untuk kita tunaikan pada hari ini kita tunaikan, agar kita tidak masuk daripada orang yang at-taswif, menunda-nunda daripada amal perbuatan itu sendiri. Karena supaya sempurna amal kebaikan hendaklah disegerakan. Jamaah sekalian, sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, agar amalan soleh, agar amal soleh kebaikan itu menjadi sempurna adalah tasghiruhu. Amal soleh itu hendaklah jangan sampai kita memandangnya dengan banyak. Hendaklah amal soleh itu kita anggap sebagai amalan-amalan kita yang sedikit. Karena tatkala kita menganggap amalan kita sedikit, apa yang akan kita kerjakan? Kita akan senantiasa menambah daripada amalan tersebut. Itulah Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu katakan, fa idza sagghartahu azzamtahu. Amalan itu kalau engkau anggap sedikit, maka engkau akan semangat untuk menambah daripada amalan-amalan tersebut. Tatkala kita menganggap amalan kita banyak, maka yang akan lahir adalah sifat ujub dan sombong. Toh, walaupun banyak yang kita kerjakan, walaupun amalan kita rasa sudah banyak, kita tidak tahu berapa banyak yang Allah terima daripada amalan-amalan kita. Yang kita mampu setelah kita melakukan amal soleh adalah berdoa sebagaimana doa Nabiullah Ibrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kita baca doa tersebut setelah kita melakukan suatu amalan. Sahabat mulia istri baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah menanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala turun firman Allah Al-Mu'minun ayat 60. Allah berfirman, "Walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Dan orang-orang yang telah memberikan apa yang telah mereka usahakan, yaitu sedekah. Wa qulubuhum wajilah, dan di satu sisi hati mereka khawatir, takut. Khawatir amalan tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Aisyah bertanya, apakah ayat ini untuk orang yang melakukan dosa, wahai Rasul?
untuk orang yang meminum khamar, wahai Rasul, kata Nabi. Tidak. Ayat ini adalah bagi mereka orang yang telah sedekah, telah puasa, telah zakat, telah melakukan amalan-amalan, dan hati mereka wajilah, khawatir, takut jangan sampai amalnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di antara yang membatalkan daripada amal itu sendiri adalah sifat takabur, adalah ujub, adalah sombong terhadap amalan yang telah dilakukan. Jamaah sekalian, sidang jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, agar amalan itu menjadi sempurna, kata Al-Abbas bin Abdul Muttalib adalah satruhu, adalah senantiasa menyembunyikan amalan tersebut. Dalam rutinitas keseharian kita, pagi hari, siang hari, malam hari, 24 jam Allah berikan nikmat kepada kita, nikmat waktu. Hendaklah ada di antara jam-jam tersebut yang ada amalan kita tersembunyi, hanya kita dan Allah Subhanahu wa taala yang mengetahuinya. Karena yang namanya syaitan tidak akan pernah diam untuk membelokkan manusia. Di awal niatnya lurus, tetapi kemudian datang setan dengan berbagai metode yang ia lakukan untuk membelokkan niat tersebut. Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah ta'ala mengatakan, di antara yang paling susah untuk aku obati adalah niatku sendiri. Untuk itu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai berpesan kepada kita dalam beragam banyak kitab hadis. Dalam kitab-kitab hadis, hadis ini disebutkan pertama kali Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu diterima sesuai dengan niatnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, in tubdus shadaqati fa ni'mahi. Apabila engkau menampakkan sedekah, maka itu baik, kata Allah. Menampakkan amal itu baik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Artinya tidak ada salah tatkala seseorang kemudian menampakkan daripada amalnya, asal ia menjaga daripada sifat riya. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Yang paling aku takuti di antara kalian adalah syirik asghar. Sahabat bertanya, wa ma syirkul asghar? Apa syirik asghar itu wahai Nabi? Kata Nabi, ar-riya, adalah sifat riya. Apa-apa yang engkau tampakkan dari sedekah, kata Allah, itu baik. Dan apa-apa yang engkau sembunyikan dan engkau berikan kepada fakir miskin, tentu itu lebih baik dan menjaga daripada hati-hati kalian. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah tiga daripada hal yang menjadikan amal soleh kita sempurna, sebagaimana pesan Al-Abbas bin Abdul Muttalib, dan juga ini dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Qudamah dalam kitabnya Mukhtasar Minhajul Qasidin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Masyarakat muslimin sidang jamaah salat Jumat yang insyaallah senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada khutbah yang kedua ini, khatib berwasiat kepada khatib pribadi dan juga kepada para jamaah sekalian bahwa nikmat yang telah Allah berikan kepada kita hendaklah untuk kita menghisab diri kita. Sebagaimana perkataan Umar bin Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Di penghujung tahun ini hendaklah kita menghisab
amalan-amalan yang telah kita kerjakan, amalan yang masih kurang untuk kita optimalkan, untuk kita jaga, amalan yang telah kita lakukan untuk kita tingkatkan, agar Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa istiqomahkan kita di atas jalan tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, istiqomahkan kita di atas jalan dakwah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita sama-sama beristighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah Jalla Jalaluh, bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana pesan Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا مباركا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي سوريا وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.